Kawan-kawan, kali ini saya mau bawa satu pemandangan Bandaraya Miri apabila semua orang balik bekerja. Sekarang ini jam 5 petang ya kawan-kawan. So semua orang gas nak pulang. So, inilah suasana kita di Miri. Apabila semua orang tak balik kerja. So memang jam ya kawan-kawan. Tapi seperti yang saya maklumkan sebelum ini, jam ke Miri ini tidaklah seteruk di tempat lain. Mungkin disebabkan oleh banyak jalan yang tebus di sana di sini. So banyak jalan keluar lah kereta dari pusat bandaraya ke kawasan sekelilingnya. So walaupun ada jam tapi tidaklah jam sampai berjam-jam ya kawan-kawan. Maksudnya kita masih dapat tolerate traffic jam yang ada di sini. So kita berharap perancangan Bandaraya Miri ini baik dengan tidak semua pembangunan tertumpu di satu tempat di mana semua orang tidak dapat bergerak. So memandangkan Miri terletak di kawasan di mana kawasan hijau masih banyak. So pembangunan boleh disperse ataupun diagih-agihkan ke kawasan-kawasan hijau itu supaya pembangunan ini tidak berpusat di satu tempat, dan inilah yang menyebabkan traffic jam. Jika semuanya ke situ, di mana pusat membeli belanja di situ, pejabatnya di situ dan sebagainya, sekolahnya pun di situ. So inilah yang menyebabkan kesesakan jalan raya. Itu satu side dish di sini ya kawan ya, Sayang Miri. Cantik juga sini dengan warna-warninya. Saya sengaja bawa ke pemandangan kawan-kawan pada sebelah petang ini adalah untuk menunjukkan kepada kawan-kawan keadaan Miri sebelah petang, terutamanya apabila semua orang balik kerja, yaitu selepas jam 5 petang. So pemandangan kita kali ini merupakan satu pemandangan dari pusat Bandaraya Miri ke kawasan perumahan di mana saya tinggal ya kawan-kawan. Kita berada, kita akan melalui jalan Miri Bintulu untuk masuk ke kawasan Taman Tungku. Saya tinggal di kawasan Taman Tungku, kawasan perumahan Taman Tungku, satu daripada kawasan perumahan yang agak besar di Miri ini juga, dengan kepadatan penduduk tidak kurang daripada, boleh saya katakan tidak kurang daripada 10.000 penduduk tinggal di kawasan Taman Tungku. Saat ini kita telah berada di Jalan Miri Bintulu
merupakan jalan dua hala ataupun sahala, yaitu jalan sahala dengan dua lane, ataupun dengan lebih ringkasnya kita kata Miri Bintulu Highway ya, kawasan ini. Dan selepas simpangan Taman Tungku, jalan Miri Bintulu ini akan ditukar nama menjadi Pan Borneo Highway sehinggalah ke Bintulu ya. Jalan ini hanya disebut Jalan Miri Bintulu dulu sehingga Bintulu, tapi setelah Pan Borneo itu siap nanti, so selepas persimpangan Jalan Taman Tungku, jalan ini akan bertukar menjadi Pan Borneo, Jalan Miri Bintulu ini. Mungkin pada masa akan datang, mungkinlah jalan ini diubah nama kepada satu nama khas nantilah, instead of dia menggunakan jalan inilah, nama Jalan Miri Bintulu ini. Jadi sepanjang perjalanan ini, jalan ini kawan-kawan memang banyak perumahan-perumahan yang dibina di sepanjang jalan ini, di kiri kanan jalan ini ya. Kita baru lalu itu kita panggil perumahan Laipau sebelah sini ya kawan-kawan. So di sebelah depan kita ini, sebelah kanan kita merupakan camp polis gerakan AM ataupun PGA ya, di sebelah kanan kita. Selalunya kawan-kawan kalau kita jalan malam di mana kendaraan kurang, perjalanan kita daripada pusat bandaraya ke kawasan saya di Taman Tungku akan mengambil masa dalam 15 ke 20 menit perjalanan pemanduan kita. Tapi mungkin waktu kesesakan ini dia mengambil kurang lebih sekitar masa, yaitu lebih daripada 30 menit. Sangat bergantung dengan kesesakan jalan raya yang kita lalui. So selepas pukul 5 ini nanti kawan-kawan, jam ada juga jam selepas ini nanti, yaitu di mana ramai yang mengambil anak-anak yang balik sekolah pada sesi petang. Dan juga jam selepas pukul 6 juga akan berlaku juga jam lagi di jalan ini. So jam pertama sekali ini adalah jam dalam pukul 5, yaitu mereka ataupun para pekerja balik dari pejabat masing-masing. Dan jam 6 nanti ada jam juga nanti, ini disebabkan oleh ibu bapak yang balik mengambil anak masing-masing dari sekolah sesi petang. Karena untuk maklumat, banyak juga sekolah-sekolah yang lama, yang memang telah lama di Miri ini dibina di kawasan Bandal,
seperti Saint Joseph, Saint Columba, Chokwa. Ini merupakan sekolah-sekolah yang memang betapa berpuluh tahun sudah mereka sekolah-sekolah ini memang berada di pusat bandar. So, sekolah-sekolah baru akan dibina di kawasan-kawasan perumahan. So, inilah yang baiknya kita tidak bertumpu semua aktiviti di satu tempat, dan kurang-kurangnya pergerakan kita dapat diagihkan ataupun disperse di berbagai tempat. So, ini juga antara cara kita mengurangkan kesesakan, di samping kita mengurangkan punca pencemaran. Semakin banyak kendaraan bergerak, makin besarlah kemungkinan pencemaran udara berlaku. So, jika setiap sekolah dan tempat membeli belah berdekatan dengan rumah, so maksudnya pergerakan kendaraan itu tidak bergerak jauh, yang berdekatan dengan tempat tinggal. So, ini juga dapat mengurangkan kesesakan, mengurangkan pencemaran, dan of course menjimatkan bahan bakar untuk kita bergerak ke sana dan kemari. So, kita hanya bergerak agak jauh dalam masa tertentu saja bila kita melawati ataupun menjarah saudara saudara kita yang berdekat, yang tinggal berjauhan di kawasan perumahan kita. So, sekarang ini kita berada di kami kata di sini adalah kawasan Telangusan ya, kawan. Ini kita sebut sini roundabout Telangusan lah. Sebenarnya Telangusan itu ada merujuk pada satu hotel yang ada di sini. Sebenarnya kawasan ini disebut kawasan Dynasty ya, kawasan Dynasty. Tapi kita lebih selesa dan orang lebih paham kalau kita kata ini kawasan Telangusan, because hotel itu ada Telangusan di sini. So, orang lihat tepi jalan saja, orang tengok oh, itu Telangusan. So, itulah jadi kawasan macam Dynasty itu tidak berapa popular. Tapi kalau kita pergi tengok dalam kita punya Waze, kalau kita dipandu oleh Waze, kita rujuk kawasan ini kawasan Dynasty ya, kita lalu di kawasan Dynasty, Jalan Dynasty ya, maksudnya Jalan Dynasty. Sekarang ini lalu di kawasan Bos Jaya ya kawan-kawan ya, kawasan ini Bos Jaya.
So di depan kita itu merupakan Kemaska di Miri sini. Di Miri sini Kemaska agak besar ya kawan-kawan. Memang mengambil ruang ya, memang cukup besar ya, cukup besar. Di depan Kemaska ini ada satu kawasan komersial, di sini disebut Mega Imat ya, kawasan ini ya, Mega Imat Commercial Center ya. Ini juga ada hotel, ada tempat membeli belah juga kawasan ini ya kawan-kawan. So ini merupakan kawasan komersial yang juga agak baru di Miri sini. So simpang di depan itu ke kanan merupakan jalan ke lapangan terbang, terminal lapangan terbang, dan ke kiri merupakan jalan kita ke Pujut ya, di kiri. So di depan itu merupakan simpang 4 ya kawan-kawan. So kita melalui jalan di bawah flyover di situ untuk terus ke Bintulu, dan tapi kita kali ini hanya masuk ke kanan, yaitu ke perumahan Taman Tungku. So hari ini jamnya tidak sebegitu panjang ya kawan-kawan. Ada masanya jam sampai 2-3 km lah. Tapi itulah yang saya kata tadi, walaupun jam sepanjang itu ya tidak, kalau dibandingkan dengan bandaraya lain memang masih dikira oke lah itu ya kawan-kawan. So ini adalah flyover yang daripada Pan Borneo itu untuk terus masuk ke highway yang menghubungkan bandaraya ini ke Kuala Baram terus ya kawan-kawan, dari belakang sini. So kita tidak perlu melalui pusat bandar dan kawasan-kawasan perumahan di kawasan Pujut dan sebagainya. Kalau kita gunakan jalan pintas ini, kita boleh terus ke Kuala Baram. So dengan sedemikian kita dapat mengelakkan kesesakan jalan raya yang berada di Jalan Miri Pujut, karena kita tidak akan melalui jalan itu menggunakan jalan ini. Kita terus dari belakang masuk ke Pemajaya dan terus ke Kuala Baram.
So di kawasan sebelah kiri kita ini merupakan kawasan Riam Lopeng. So kawasan Riam Lopeng ini masih banyak tanah yang belum dibangunkan lagi, tetapi ada, saya nampak macam banyak tanah yang ditembus di kawasan ini, because karena tempat itu merupakan kawasan rendah yang bertanah gambut. Dan ini saya lihat banyak kawasan yang telah ditembus dengan tanah kuning, dan ini menunjukkan memang ada rancangan pembangunan di kawasan itu. So mungkin selepas ini dalam 2-3 tahun akan datang kita dapat melihat pembangunan fisikal yang akan berlaku di situlah. Karena baru saja kita mengikut statistik yang ada dalam 2 tahun ini, hanya 1.000 lebih saja unit rumah yang dikeluarkan permit layak menduduki ataupun OP disebut sini ya, occupational permit, untuk 2020 dan 2021. Sebabnya adalah inilah tahun yang kebanyakan kita di Malaysia dan khasnya di Miri memang ramai yang tidak dapat membuat apa-apa, terutamanya sepanjang tahun 2020. Memang pergerakan adalah dikawal oleh kerajaan melalui berbagai-bagai nama MCO ataupun Movement Control Order. Inilah yang menyebabkan banyak aktiviti ekonomi tidak dapat digerakkan, dan sudah semestinya kalau tidak ada ekonomi, pergerakan ekonomi memang tidak ada lah. Orang membina rumah dan sebagainya. Tetapi dengan kembalinya aktiviti ekonomi sekarang ini, rupa gayanya memang banyak rancangan-rancangan yang terkendala sebelum ini akan mula dilaksanakan oleh para peniaga. Ini sedikit sebanyak memberi kelegaan kepada penduduk, terutamanya di Miri ini. Ada peluang pekerjaan ya kawan-kawan, terutamanya yang ada kemahiran dalam berbagai-bagai bidang pekerjaan. Terus kali ini kita telah masuk ke kawasan perumahan Taman Tunku ya kawan-kawan. Ini merupakan jalannya.
sebenarnya masuk ke Taman Tungku ini merupakan yang sini yang lebih susah ya kawan-kawan. Masuk ke perumahan Taman Tungku ini karena jalan keluar masuk hanya satu saja. Karena kita tidak boleh membuat ruang lain daripada ini, karena di sebelah perumahan ini adalah lapangan terbang Miri. So hentilah ataupun selepaslah pembangunan di sini dibuat melepasi panjang lapangan terbang Miri itu, barulah dapat dibuat satu lagi jalan keluar untuk masuk ke jalan pesisir pantai. So dengan demikian barulah kita ada pilihan. Kalau ada berlaku apa-apa di jalan masuk sini, kita boleh ada pilihan untuk keluar ke jalan pesisir pantai. Ataupun kalau kita jalan ini sesak, kita hanya ada satu lagi peluang, yaitu kita kena masuk menggunakan jalan dalam, keluar di Lambel, dan baru kita masuk ke jalan Miri Bitulu ini untuk ke pusat bandaraya. Ini saja kekurangan yang ada di perumahan Taman Tungku ini, karena kita tersempit disebabkan oleh lapangan terbang Miri itu. Kalau sebelah pagi untuk keluar sampai ke jalan utama di luar sana daripada kawasan ini, kita mungkin mengambil masa tidak kurang